Православи тӗнне ӗненекенсем ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Христос чӗрӗлсе тӑнӑ ҫутӑ куна кӗтсе илчӗҫ. Мӑнкун каҫ пур чиркӳре те кӗлӗ иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Светтуй Татьяна чиркӗвӗнче пулчӗ. Ҫӗрлехи уяв кӗллине тӳрремӗнех телекуравҫӑсем патне ҫитерчӗ. Мӑнкун чи аслӑ уявсенчен пӗри. Вӑл Иисус Христос ячӗпе ҫыхӑннӑ. 2000 ҫул каярах Вифлеем хулинче ҫуралнӑ Иисус ҫӗр ҫинче 33 ҫул кӑна пурӑннӑ. Евангели вӗрентӗвӗ тӑрӑх вӑл халӑх ырлӑхӗшӗн асапланса вилнӗ. Ӑна ҫӗр ҫинчи ҫынсем ҫылӑхӗсемшӗн хӗрес ҫумне пӑталанӑ. Христос чӗрӗлсе тӑнӑ кун христианство тӗнне ӗненекенсемшӗн чи аслӑ праҫник. Вӑл куна Мӑнкун теҫҫӗ. Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче те кӗлӗ пуҫланиччен халӑх чылай пуҫтарӑнчӗ. Уяв кӗллине Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Ҫак кун чиркӳре ытти кунсенчи кӗлӗсенчен урӑхла кӗлӗ, чаплӑ кӗлӗ вулаҫҫӗ. Ирхи кӗлӗ шӑп ҫурҫӗрте пуҫланать. Ун умӗн пачӑшкӑсем тӗттӗм тумӗсене шуррипе улӑштарнӑ. Пысӑк савӑнӑҫа кӗтсе илнипе ҫыхӑннӑ ку. Пачӑшкӑсем ҫутнӑ ҫуртасем тытса, хӗрес тата турӑшсем йӑтса, чан ҫапса ӗненекенсемпе пӗрле чиркӳ тавра ҫаврӑнчӗҫ. Ҫапла ҫаврӑнни мир ҫӑвӗ илсе пынӑ хӗрарӑмсем Христос ӳтне шыранине пӗлтерет. Ирхи кӗлле чиркӳ алӑкӗ умӗнче пуҫлаҫҫӗ. Алӑкӗ ун чухне хупӑнса тӑрать. Тӗн ҫыннисем Христос чӗрӗлнине пӗлтермешкӗн чиркӗве кӗрсе каяҫҫӗ. Ырӑ хыпар самантрах сарӑлать. Чиркӳ ҫыннисен юрри те ҫак сӑлтавпах янӑрать. Мӑнкун эрнинче алтарь алӑкӗ эрнипех уҫӑ тӑрать. Турра ӗненекенсем эрнипех пӗр-пӗрне Христос чӗрӗлнӗ тесе саламлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.